Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Welcome back to channel Pinang Limo Balado. Masih bersama kami baduo di siko, Elvis Wali. Dan Rian Fabrikasi. Nah, video hari ini adalah video parodi Minang, parodi Minang episode bara, bro? 26. 26. Di episode 26 ko kami akan membahas tipe-tipe nonton. Ya. Dia penjelasan. Ah, jadi, sanak-sanak kan, kini TV lah mulai aktif baliak, maksudnya aktif karena awak lah banyak di rumah saja. Pandemi kini masih lah masuk gelombang kaduo. Yo. Jadi awak lebih banyak di rumah dan kemudian perfilman kini sudah mulai kurang produksinya, ya, Li. Ya. Jadi, iko ko awak termuncul ide untuk membuat iko karena kawan-kawan di rumah mungkin lebih banyak nonton drama Korea, film sinetron, ku menangis, ku menangis, segala macam. Jadi ko adalah bentuk parodinyo dari reaksi urang saat menonton. Yo, sabalun mulai jan lupo kawan-kawan untuk apo di biaso, klik like, share, dan subscribe, dan aktifkan notifikasinyo agar sanak-sanak indak ketinggalan video-video baru dari kami, Pinang Dibalah Duo. Ah, dan ciek lai, video ko kami buek hanyo untuk hiburan semata, untuk galak-galak sajo. Jadi, kalau ado kesamaan namo, gelar, nama tampek, atau dan lain-lain, itu hanyalah sebuah kebetulan saja, tidak maksud untuk menyinggung sanak-sanak atau tidak. Ya. Sanak. Nio tahu sanak, bang, mau di videonyo? Ah, konyo. Ah, tak ambil. Sapai dah tu, eh. Sia nama film? Film apa, ya? Dora the Explorer. Eh, nak nonton kan? Ya, nonton lah. Nonton dulu deh. Ya. Eh, duduk lah sikit. Malu. Buliah ka kuliah rumah, tak buliah ni kini lo. Ya, ya. Yo, bola zona merah. Nonton lah sikit dulu. Nonton. Undi. Ayo lo ko, satabang ni. Hei. Nah. Apa dia mau? Ko Avengers, Avengers Sevenfold. Avengers, Avengers Sevenfold. Oh, iyo, ko The Avenger, The Avenger. Mana tabang ko? Ko Iron Man ko. Ko yang ketek ko? Ko adiak Iron Man lo. Siapa? Oh, Kayu Man. Kayu Man. Jadi, itu yang disamuk lo. Ah, ko Ant-Man namo ko. Itu dulu yang gadang dulu ya. Namanya ada tanya nontonnya lah, sedang lama. Ko yang awal. Eh, hebat lo dokter. Dia memang mambuek serum bisa dipakai ketek tu. Gedong bisa dipakai ketek no. Wih, samuk dipakai ketek no, eh, samuk. Apa pengen bisa samuk bisa, eh? Ah, tonton ko. Ko, ah. Ant-Man. Film Ant-Man ko lah 67 kali ambo nonton ko lah. Ya, ambo cerito. Jadi Ant-Man ko, dokter ko kan buek serum kini ko, ah. Serum ko beko dipakainyo untuak jadi samuknyo ko bisa diketek. Bekonyo dia, bekonyo. Eh, ko lah kaduak den nonton ko. Dia kan nonton. Aneh, ah. Ini samuknyo ko mah. Jadi beko dinaiaknyo samuk ko bisa diagiahnyo bom beko. Jadi bisa. Yang den nonton dia. Apa yang ada nonton? Ah, alah, iko nontonnya sombong lah, yang. Eh, tu lah kaduak den nonton terus 87 kali. Ah, bila itu ulang lagi, alah, yang murah, dalam air bila murah. Hei, Ant-Man tu beko jadi samuk, kalau samuk jadi bawonyo ka rumah. Jadi ni beko, ni bisa dirasaknyo rumah Ant-Man tu lah. Lawannyo beko mati, dia apa macam lah. Nah, Ant-Man biaso. Dia satu orang ni nonton lah, ni lah. Nangih bang, oh. Eh, caliak lah tu. Ko bilang nangih lah. Dia bagi indak. Caliak lah siapo ko. Pokemon. Heboh cak dalam. Masa Pokemon nak masuk ka dalam bola saketek ko, kadang ko Pokemon. Inyo kadang pun dah masuk ka dalam bola sadang. Jahek bana, jahek bana. Kadang, kadang dimasuakkan dalam bola sadang Pokemon pilih mak. Tu sapi dalam. Sapi bana. Labiah parah lah nan yang benar-benar. Imo deh. Kenapa itu? Tu mau dikonek. Sadiah urang, cek. Ya Allah, banci ni dia mancaliak, ungka talantak lah, oh, di oto lah, lah. Mak, dia tu urang ngerang tu. Caliak mintuonyo ko caliak dia, ha. Ni. Mudih ko bana urang ado ko ni, ande, sebenarnya ni. Ni, ni, ni. Lah, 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 lah. Jadi, jadi, jadi. Alah, kurang aja lah, filem lah. Oh, lah, tukar, tukar lah, tukar lah. Jadi, laptop main, laptop main. Jap, jap, jap. Ande, ko filemnyo lamak ni, mah. Avenger, nak? Ko Avenger. Ah. Ko sudah ko malih. Ah, sudah no, mah. Sudah si Iron Man ko jadi gadang, mah. Ah, sudah ko iko datang lawan ko. Dia lah. Masuk tahu, ah. Tu, ah, lawan, ah. Ayo, ang kalau nonton canyang. Ah, den kalau lah alur-alur dari sutradara tu lah dapek di panganai den gini kali. Ko sudah ko cagai nyo lai ko mah. Oh, cagai. Iyolah, sudah ko nyo cagai, siap tu lakinyo bansak, dan kemudian saat lakinyo bansak, nyo baliak ka istri lamonyo tu nyo rujuk liak. Tu baru ku manangis kudian ko. Ah, mangarang yang pandai yang, ya. Alah, alah, alur caritonyo takah tu. Ah, ah. Ah, manyo putu lah, manyo cagai lah. Eh, ko beda apo mah? Beda panganai apo stek mah? Sutradara stek ko. Tahu lah, kalau masih baru ang jo. Eh, tapi yakin lah, sudah ko nyo bansak ulih. Ah, caliak urang tu, ah. Aduh, jangan dah tahu. Lah. Filem-filem takah ko lah di lua kapalo den ni malih. Malih den nonton deh. Halah, samo, samo. Sudah ko lantak leh mah. Ah, model itulah itu ang roh. Sok tahu. Model itu sanak. Urang sok tahu. Ah, filem apo nonton ni? Horor. Eh, patang lai takana nonton horor. Bah. Gigau amat. Ado nonton horor, gigau. Ang ndak sadar, ado, salah ni, ang mah. Sadar tu. Yang ma tu jadi apo, Juring 2, Juring 1, 3, 4, 5. Ha, yang ma? Juring yang duo lah. Ah, nan duo lah. Iko lah ka ditonton ka takuik. Anak ketek biaso lah nonton, nonton ko takuik. Malam tadi yang urang lah. Ni alah, iko lah, iko ko. Acting urang ko lah, rancak acting lah, leh urang lah. Itu urang lah. Alah. Jadi ko dia po badut-badut model ko lo po mah. Lucu, lucu. Gayang kini sesuatu. Aduh, malam tu, manggigau ang. Alah, manggigau, eh. Iya lah. Eh, siapa dah bom je. Lah, filem ah, ni buek urang lucu, aneh lah, mudi. Alah. Eh, yo ngeri nak. Ah, lu kan ngeri saketek tu, yo, ngeri tang pisang udah godo di rumah awak, eh. Tu, ah, jadi ang suduk tu, tiap ang lah, tu. Itu lu gimik, gimik, nah. Alah. Beko kalua yo falak tu di ati tu ko. Tu takantuak, oi. Yang ado awak dak, salah. Eh, falak tu, salah. Jan, jan dakek, indak, indak, ampun, ampun dah, indak, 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 pai, pai, pai. Ah, indak, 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 indak. Ah, I love you, I love you. Indak, pai, pai. Indak, pai, pai. Indak. Pai, pai, pai. Indak. Indak. Ampun. Indak. Indak. Alah, kasian gitu. Ndak talok nonton horor bisuak doh. Iyo, iyo, bayo film horor gitu. Ya Allah. Manga ang? Hah? Den kecekan jan nonton film horor, den. Mimpi ang tadi tu. Adeh ang, sono urang tu. Woi, manga ang tu? Indak-indak karajo ang ni. Manggosok sepatu? Sepatu ah, tutorial mambarasiahan sepatu. Oh, manggosok sepatu. Ah, yo jaleh lah, memang kau masuruakan sepatu ang. Lamak lu musik tu. Hai, hai, nonton mamak kini, yo. Parang lamak, nah. Eh, parang-parang apo? Boruto ado episode terbaru dia, wah. Yang parang lah, ah, kartun. Jadi tu, kayak iko aku, Naruto sadang lamak ni kini, wah, Boruto, ah. Parang. Ang balang, iko Naruto patang lah nonton parang lo, kini parang lo liak. Kartun no, ma ado kartun, kartun urang film anak. Nengko, nengko. Apa, apa? Sajak cik episode ko, cik episode ko. Abang, abang tak tuju ni kena, tak ada apa-apa. Kau. Ayang, ayang. Alah, aduh. Naruto. Dek, dek, sakik. Kaki mana tinju urang tadi? Ang tinju ang golek di bawah tu, ado sakik pungguang dia nah. Masih, masih, masih. Yalah, yalah. Oke, sanak, itu tadi TV-TV nonton. Semoga sanak-sanak terhibur, walaupun kami lah saya sakik malam ini. Terus dukung channel Minang di Balado dengan caro takan apo, bro? Like, share, dan subscribe. Yo, dan aktifkan loncengnyo agar sanak-sanak tak ketinggalan video-video baru dari kami. Pinang di Balado. Sekian dari kami. Pinang di Balado. Ciao. Hah? Wah, Mister. Action. Kamera roll. Action. Iyo. Hah? Ndak langsung caliak kamari ang, ka arah tu, iyo. Ya, sinan nak. Iyo. Rolling. Mulu. Mulu. Action. Iko ambiak lu video ang, jangan ciko liak. Ndeh. Apo caro, cik? Eh. Ang kanai ah yang tambahan scene tadi? Iyo, cik. Sinan, cik. Sinan, cik. Cik, tu ni. Ko, cik, di rumah hantu, cik. Iyo. Nah, action. Lebih fokus, fokus, fokus. Oke, awak break sabanta karano urang azan. Jadi hormati urang azan sanak. Katiko urang azan tu ndak buliah malakukan apa-apa saja, ya. Yo break, beko sambung baliak. Alah, apa cina tu? Jadi kau pada maju kau tu. Tidak, tidak, tidak. Lah, ya. Nonton horor ang, ah, nonton Conjuring. Nah, lah, dia jawab. Baik. Kadang sowot. Jalan ngaji santai. Kuat sekali. Terus, buat tu dalam telepon, kau buat lalu. Mangaji lu sampai. Jangan kau ni. Nak, tak santai.